Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Ce soir, nous sommes live de l'île Maurice. L'Église Apostolique Faith Mission de l'île Maurice, nou swet zot tou la bienveni. Nou espere ki zot la e nou atann zot. Kouma zot rantre, pop in, zot dir nou koumsa de kel pei osi zot ete, ki zot pe ekoute. E sa pou fer nou enn plezir osi pou priye pou zot, lafami, ainsi que votre nation. Donk, vwala, si kelkenn pe vini, pe ekoute e pe regard nou se swar, fer mwa kone si, yes, brother Gilbert, wi, mo frer, bonswar. Fer mwa kone si le son korek e enn zoli logo, hein, I am, felisitasion, hein. Felisitasion, I am Computer, waw, c'est très bien. Mersi, mersi, mo tre kontan, waw, mersi, mersi. Donk, fer mwa kone si le son e limaz li korek. Vwala, mersi frer Gilbert. Zis fer mwa kone si tou korek. Donk, vwala, ankor enn fwa, Legliz Apostolik Faith Mission de l'île Maurice, nou akeyir zot se swar pou nou mesaz an kreol. Vwala, mersi, tou korek. Gloire à Dieu. Mersi, frer Gilbert. Waw. E le tem de se mesaz, kouma zot finn trouve, lindi, mo ti fer sa an angle. E se swar, le mem tem, me an kreol, vivan pou enn objektif dan lavi, hein, vivan pou enn objektif. Hein, si nou ankor vivan, nou bizin viv pou enn objektif. Donk vwala, vwala le tem de se mesaz. Donk vwala, bonswar frer Joe, bonswar frer Joe, nou swet ou la bienveni. Nou atann zot ankor kelke minit, apre nou koumanse. Donk ankor enn fwa, Legliz Apostolik Faith Mission de l'île Maurice, nou akeyir zot se swar, e se swar, le tem de le mesaz de se swar, se vivan pou enn objektif. Mersi, frer Joe. Alelouya. Donk, mersi, mersi. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Vwala, donk, ankor kelke minit, nou pou koumanse. Paster Benoît. Vwala, mersi mo paster. Sa fer lontan, hein, lontan nou pa zwenn, hein. Hein, Yeshua Chouan, mersi. Mersi, paster Josian. Waw, mersi. Fer lontan. Gloire à Dieu. Alor, le tem de se mesaz, se vivan, vivan, hein, vivan pou enn objektif. Nou viv pou enn objektif, nou pou get sa se swar ansam. Mo ti fer li an angle lindi, donk se swar li an kreol. Donk, invit ou lafami, invit bann frer e ser, ou kapav partaz li. Alelouya. Donk, vwala. Mersi ankor enn fwa, Legliz Apostolik Faith Mission de l'île Maurice, nou akeyir zot. Wi, ser Marilyn Thérèse de l'Italie. Bonswar, mo ser. Bonswar, bonasera. Ah, waw, mersi Seigneur. Gloire à Dieu. Donk, vwala, vwala pou se swar. Donk, kan lezot pou rantre, bon, nou kontigne, nou plas La Réunion, set reynion dan lame di Seigneur. Nou priye, nou priye ansam. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour le privilège ki to pe donn chacun de nous, Seigneur, pour venir devant le trône de la grâce, Seigneur. Ta parole dit, Seigneur, quand il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Seigneur Jésus, nous souhaitons toi la bienvenue parmi nous, Seigneur. Ô Saint-Esprit, bonsoir. Ki to pran to plas, Seigneur. Oh oui, Seigneur, nou plas cette réunion, Seigneur, entre tes mains, Seigneur. Car tout commence par toi, li termine par toi. Seigneur mon Dieu, car tu es Alpha et Oméga. Seigneur, prépare les cœurs de to bann zanfan, Seigneur, pour recevoir une parole de toi, Seigneur. Une parole de vie, une parole de guérison, une parole de liberté, Seigneur. Nou kone, Seigneur, to finn mor lor lakrwa, Seigneur mon Dieu, kot to finn rachet nou depi dan lame de Satan, kot to finn cancel, to finn pran tou nou povrete, nou malediksion de zenerasion, de zenerasion, to finn pran tou. To finn rann nou lib. Seigneur mon Dieu, nou plas cette réunion entre tes mains. Seigneur, ce soir, c'est pas un homme ki pou koze, mais c'est toi ki pou koze, Seigneur mon Dieu. Ki ton espri, mon espri konekte, vinn enn sel, Seigneur. Ki to itiliz mwa, Seigneur, ce soir, puissamment, pou partaz to mesaz a to bann zanfan. Mersi Segner, dan le nom de Zezi nou tou dir amen. Bonswar ser Barati, bonswar, bonswar Segner. Oh wi Segner, mersi, mersi pou zot tou se swar. Ankor enn fwa, Legliz Apostolik Faith Mission de l'Île Maurice, nou akeyir zot, nou swet zot la bienveni parmi nou. E le mesaz de se swar, se vivan pou enn objektif. Amen. Nou ouver nou Labib dan Matie sapit 24 pou koumanse. Nou koumans par laparol de Die, nou soutenir tou par laparol de Die. Nou ouver nou Labib dan Matie sapit 24, verse 7 a 14. Matie sapit 24, verse 7 a 14. Mo pou lir li dan version kreol. Alelouya. Matie sapit 24, verse 7 a 14. E si le frer Gilbert kapav met li lor lekran, mersi, mersi le frer Gilbert. Amen, mersi Segner. Bonswar paster Christian, bonswar. Alelouya, zot tou e la. Donk nou koumanse, se Matie, hein, Matie sapit 24, verse 7 a 14. Laparol de Die dir, nasion pou lev kont nasion, rwayom kont rwayom, e pou ena lafaminn. Tou sela zis koumansman douler lanfantman. Dimoun pou livre zot, pou touy zot, e tou bann nasion pou ayir zot akoz mo nom. Boukou pou abandonn zot lafwa. Dimoun pou trair e ayir zot kamarad. Boukou fos profet pou leve e pou anbet dimoun. E lemal pou ogmante. Dimoun pou nepli kontan zot kamarad. Me dimoun ki persevere ziska lafin pou sove. Bonn nouvel Rwayom Bondie pou anonse partou dan lemond kouma enn temwagnaz pou tou bann nasion. Lerla, lafin pou vini. Amen. Amen, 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 amen. Mersi Segner. Alelouya. Bonswar paster Alain, bonswar, bonswar nou senior paster. Swet ou la bienveni. Alelouya. Donk, frer e ser, nou finn ekout le mesaz, nou finn ekout le mesaz, seki le Segner dir dan Matie sapit 24, verse 7 a 14. Li finn dir nou kouma lafin dimond pou vini e ki pou arive dan letan, hein. Donk, mo panse se swar, hein, mo panse se swar, li bon ki nou tou nou dakor, hein, nou dakor se swar ki nou pe viv dan enn letan bien difisil. Right? Mo le dir zot osi ki get enn kout otour de nou. Get enn kout sur le marché. Kouma bann pri pe ogmante? Tou bann pri pe ogmante. Triple okontrer. Par exanp, pou medikaman, triple. Bann prodwi mem a baz alimanter, lesans, et cetera, et cetera, dan lemond pe ogmante. Le marché du travail, pena devlopman. Dan le domenn de la konstriksion, somaz. Boukou dimoun inn perdi lanplwa avek sa COVID-19 la. E nou pe viv vreman dan enn sitiasion tre, tre difisil. Bann lager ki ou get dan lemond, lager lor lager ki ena lor enn lor lot, enn nasion kont enn lot nasion. E nou kapav kontigne ankor, ankor, telman ena bann problem. E kan nou lir sa verse ki mo fek lir dan Matie sapit 24 la, e kan nou pe get otour de nou, ena boukou repons, ena boukou kiksoz ki nou trouve ki dan letan, nou lafin. A ninport kan, Zezi kapav vini. Me nou bizin aret enn kout e poz nou lakestion, abe, ki pe arive la? Ki pe arive dan sa pei la? Ki pe arive dan sa lemond la? E tou seki nou ena pou fer, se get bann parol ki Zezi ti pe dir so bann disip dan Matie sapit 24, verse 3. Bonswar, ser Joyce. E dan Matie sapit 24, verse 3, Zezi ti pe dir an repons a zot kestion, li ti pe dir, pli tar, ler li pe asize lor montagn Pie Zoliv, bann disip vinn get li an prive. Zot dimann li, "Dir nou kan sa pou arive e ki sign pou ena pou anons lafin dimond?" Bonswar, frer Cédric, bonswar, bien kontan trouv ou. Alor, frer e ser, ou konn laverite. Pou konn laverite ankor plis, zis ouver bann zournal. Bonswar, frer Daya. Bienveni, frer Daya. Bonswar, bonswar zot tou. Ankor enn fwa, nou swet zot labienveni, hein, nou kontigne. Alor, ouver enn kout, pou konn laverite, zis ouver bann zournal, ninport ki zournal, hein. E nou pou trouve enn refle de sa bann sign ki Zezi pe koze dan Matie sapit 24 la. Tolerans reliziez, li akorde a tou group, sof bann kretien. Tou group. Tolerans, enn tolerans reliziez extraordiner. Li akorde a tou sa bann group la, sof bann kretien. Nou bizin konpran ki lantikris, li ena enn lintere direk pou anpes ou ek mwa partisip a lanlevman de legliz. Kouma Zezi ti finn anons Simon Pier, zis avan lakrisifiksion, dan Lik sapit 22, verse 31, dan Lik sapit 22, verse 31, laparol de Die dir, Zezi dir, "Simon, Simon, gete, gete, Satan finn demann pou pas zot tou dan tami, parey kouma fer ar dible, sorry." Lantikris, frer e ser, oule gard otan seki li kapav pou le rwayom de tribilasion. Li pou fer tou, li pou rize pou fer tou seki li kapav pou gard dan le rwayom de tribilasion. Me, mo ena enn bonn nouvel seswar. Mo ena enn bonn nouvel pou ou seswar, frer e ser. Zezi pe priye pou ou ek mwa an se moman mem, asi a la drwat de notre Père, Bondie nou Papa. E sa, li tre inportan ki nou kone. E sa, nou tre, tre inportan ki nou kone. Dan Lik sapit 22, verse 32. Dan Lik sapit 22, verse 32, laparol de Die dir, Zezi dir, "Mo finn priye pou twa, pou ki to pa perdi to lafwa. Twa, kan to pou retourn ar mwa, fortifie to bann frer." Amen. Lik sapit 22, verse 32. Zezi dir nou, frer e ser, pou ena lager dan bann dernie zour. Ou pou kapav permet ou, kot ou kapav perdi ou lafwa. Pou ena bann lager spiritiel. Bann lager kot pou rod ris ou dan le rwayom de tribilasion. Kot ou pou kapav perdi ou lafwa. Li bon osi ki nou kone, pena nanye ki nou gagne avek Bondie si nou pena lafwa. Kouma mo dir, lafwa, se, kouma dir, se larzan dan lesiel. Nou bizin ena lafwa. Nou bizin krwar dan Die. Nou bizin krwar dan le Kreater. Nou bizin krwar dan le Segner Zezi, ki Zezi finn mor sir lakrwa pou ou, pou mwa. Li pa finn mor zis pou enn denominasion. Li pa finn mor zis pou bann katolik ou anglikan ou kwa. Li finn mor pou limanite. E so parol dir dan Zan 14:6, "Je suis le chemin", limem sime, limem laverite e limem lavi. Et nul ne vient au Père que par Jésus-Christ. Frer, ser, li pa enn moman kot nou pe viv sa letan la. Li pa enn moman pou perdi lafwa la. Li evidan ki nou pe rant dan letan ki Zezi ti finn averti nou dan Matie sapit 24. Se sa, letan la. Nou prop gouvernman refiz rekonet Zezi dan bann lie piblik. Les 10 commandements, li et refize e li pa afise osi piblikman. Litilizasion de la Bib, mo pe koz dan lemond, li interdi partou. Sof, mem dan prizon osi, ena li. Me si ou pe rantre dan prizon, si ou pa finn met dan ou form, dan ou admision, ki ou enn kretien, ou pa pou kapav gagn Labib. E sa, mem lalwa la, li ankor la zordi. Si bann ofisie prizon itiliz le standing orders comme il fallait. Tou kiksoz enn privilez la, mem enn plim, li enn privilez, ou pena drwa. Ou drwa zis donn ou manze, bwar, samem fini, se tou. Se sa larealite dan lemond ki nou pe viv. E pa bliye ki lepe de Lespri e laparol de Die. Lepe de Lespri, laparol de Die, pena okenn batay, frer e ser, tro gran pou lepe di Segner e le bouklie de lafwa. Nou Bondie li gran. Nou ena de zarm. Nou ena de zarm ki pli pwisan ki nou ena, ki zot pe refiz nou. Nou ena laparol de Die e le nom de Jésus-Christ de Nazareth, de zarm pwisan. Satan kone li. Satan kone e li tranble kan li konn nou kapasite, si nou itiliz sa kont li dan le dernie zour. Bate bef li gagne sa. Me ena boukou kretien, boukou krwayan, zot spektater, zot zis les Satan bat zot, fer tam-tam ar zot. E se swar, mo le rapel zot, lev zot, lev zot o nom de Zezi. Pran zot lepe, pran laparol de Die, pran zot lotorite. Die, le Segner finn wenn zot. Ena enn pwisans, ou ena le Sintespri, ena bann anz otour de nou. Satan panse li, li krwar li finn gagn labatay, li. Me Zezi ena enn zarm sekre ki Satan napa kone. Ki ete sa? Ou poz mwa lakestion, paster, ki ete sa? Se ou ek mwa. Sa mem sekre la, sa. Zezi dir so bann disip, dan Matie sapit 24, verse 14, ekout sa bien, dan Matie sapit 24, verse 14, Zezi dir so bann disip, bonn nouvel, rwayom Bondie pou anonse partou dan lemond, kouma enn temwagnaz pou tou bann nasion, lerla lafin pou vini. Kisannla temwin la ete? Temwin la, kisannla sa? Temwin la, se mwa ek ou, frer, ser. Mo dir zot, se nou tous isi se swar. E sak kretien ki ankor an vi, vivan azordi. Mo finn fer kelke resers sur Internet, get sa enn kout. Mo gete, mo trouve depi, ou kone, an 1915, la durée de vie moyenne en Afrique, sorry, en Amérique, li ti 54 an. An 1915, hein. E apre, lerla, etan mo kontigne ek statistik, etan mo gete, an 1967, olie ki li res 54 an, li finn pas a 70 an. E mintnan, li zis 80 an. 80 an. Mo ti pe get, mo ti pe tann enn zournalis dir ki mintnan, li konsider laz mwayin kom 60 an. E la, letan mo pe gete, mo trouve ki lesperans de vi finn sanze e mem ogmante dan lemond antie. Pa kom isi. Mem dan bann pei arab, bann fam pa pe viv osi lontan ki bann zom. Kifer ou krwar, dapre ou? Kifer ou krwar ki Bondie finn permet a nou dire de vi ogmante koumsa? Kifer? Bizin ena enn rezon deryer sa. Alor, mo teori personel e ki Bondie finn examinn seki nou bann politisien finn fer avek bann valer moral dan nou pei. Mo pe koz valer moral, moral value. Ena pou vinn dir ou koumsa, moralite pa ranpli vant. Kone sa. Zot kone kisannla mo pe dir. Mintnan zot apel sa, zot pa apel sa valer moral, zot. Zot apel sa valer familial. Vedir enn pa elwagne de bann valer moral. Me nou pans enn kout, nou ki la. Nou pans nou prop papa. Nou papa. Papa fizik, mo pe dir. Papa, mama, paran, hein, fizik. Nou pans enn kout de zot integrite e de zot devosion a Die. Right? E nou finn aprann osi a lekol kouma nou bann anset, nou bann granparan finn vinn isi a Moris e osi an Afrik di Sid, se le mem. Zot finn persevere atraver lefrwa e privasion pou etablir enn nasion ki fer plezir a Die Toupwisan. Ena pou vinn dir ou, moralite, kouma mo dir, pa ranpli vant. Non, nou bizin sa valer moral la. Nou bizin sa prinsip biblik, sa prinsip de Die ki li finn etablir. Nou bizin le 10 komannman, li afise piblikman. Eski ou krwar ki Bondie finn bous so zorey a bann patriot pie koumsa, pir koumsa? Non, mo pa krwar. Ou ki pe ekout mwa seswar, ou kone, mo pa krwar. Pans enn kout sinpleman, 40 an de sela, nou legliz ti preske vid. Mo krwar ou ek mwa nou finn kapav viv 20 a 30 an de plis. Mo kone zot tou inpe mwayenn az, kapav mo pli aze ki zot la, mo pa kone. Apar ki Paster Benoît, kapav li pli gran ki mwa, mo pa kone. E donk, mwa, mo krwar ki 20 a 30 an de plis pou maintenir e propaz le mesaz de levanzil de Zezi Kris. Bondie finn gard nou an vi. Bondie finn gard nou an vi pou enn bi spesifik. Ou krwar Bondie pa ti pou les mwa, sorry lexpresion, kreve dan sa koulwar de lamor la, laba? Bondie finn tir mwa, e Bondie ena enn bi pou mwa. Par isi, par exanp, zot, nou tou ki la, si nou ankor viv zordi, nou leve gramatin, nou an bonn sante, ki Bondie ena enn plan pou nou. Bondie ena enn bi ke le mesaz ki nou la, nou bizin maintenir e propaz le mesaz de levanzil de Zezi Kris. Seki Zezi Kris finn fer dan ou lavi, dan mo lavi, mo temwagn li dan sa lemond la. E nou deklar osi le mesaz di sali a enn zenerasion ki finn et prive de so bote, de sa glwar e de so satisfaksion. Enn levanzil, enn mesaz ki li bo, pwisan pou et temwagne. Ena lapwisans dan le nom de Zezi. Ena lapwisans dan le san de Zezi. Le san de Zezi finn verse pou ou, pou mwa, pou limanite. Zordi pa bizin lagno, pa bizin bouk, pa bizin poule Chantecler, mo pa kone ki ena ankor, pa bizin tousala, pa bizin labouzi, pa bizin kanf, pa bizin fler, li gratwi. Gratwi. E se sa Zezi la ki mo pe koz ar ou seswar. Mo pa pe koz zistwar Madam Loulou, mo pe koz listwar ki a ete fe. Enn sel personn finn mor lor lakrwa, finn krisifie, e apre 3 zour, li finn res dan tom, e le sel ki finn resisite, e devan plis ki 500 temwin, li finn et anleve dan lesiel, e mintnan li pe asiz a la drwat de notre Père, li pe intersed pou ou e pou mwa, pou nou tou. Se sa Zezi la ki mo pe koz ar ou seswar. Se sa Zezi la ki mo pe koz ar ou seswar, frer e ser. Die ena enn plan pou ou. Die ena enn bi pou ou. Alelouya. Mersi, Segner. Me ou kapav pou dir mwa koumsa, "E, paster, ou kone, mwa laretret, mwa osi mwa laretret, parey kouma ou." Me mo le dir ou seswar, malgre ki ou laretret, nou, legliz, le corps du Christ, nou bizin ou frer, nou bizin ou ser. Boukou bann zom, mintnan, mo pe gete dan boukou bann zom a la retret, pe al lor terin de la mision, kom misioner a kourt term. Zot pe ale pou 2 mwa, 3 mwa, 1 mwa. Zot pe ale. Pans enn kout. Pans enn kout. Ou dir mwa ou enn dimoun retrete? Bien bon, mo tre kontan. Me ou enn dimoun ki ou ena laklèrvwayans. Ou enn personn ki ena enn fors de karakter. Ou enn personn ki ena enn pouvwar de rezonnman. Ou dir mwa ou enn retrete, ou enn personn ki ena bann koneksion, bann kontak, networking, e ou enn personn intèg. Pa fini. Ou osi enn personn ki ena apresiasion pou laparol de Die. Frer, ser, ena enn ris istwar, mouvman Bondie ki ou finn trouve ek ou lizie. Ou finn trouv paralize marse. Ou finn trouv aveg trouve. Ou finn trouv dimoun sourd tande. Mie koze, kanser geri. Ou ena lexperyans ki sa zenn zenerasion la finn et prive de sa e zot pa kone. E se le bezwin osi pou ou, enn personn kouma ou, pou et linstrikter dan nou lekol di dimans, pou ansegne a bann zenn. Nou bizin ou, legliz bizin ou. Aret dormi, aret dir mwa ki ou a la retret. Aret dormi dan ou lakaz. Depi dan ou lakaz, ou kapav fer kiksoz. Aret dir mwa Covid, aret sa bann exkiz la. Fer enn pa, Bondie pou fer 10 pa. Ou gete, ou dir mwa. Ou va temwagne enn zour ki mo pe dir ou seswar devan le piblik dan lemond antie. Ou enn personn ki finn trouv bann mirak, frer, ser. Ou finn antann bann temwagnaz. Ou finn antann bann, kouma sa apel, revival, bann revey inkrwayab. E nou legliz, mo pe koz pa zis AFM, mo pe koz le corps du Christ, lekor, le rwayom. Mo pe koz le corps du Christ, legliz. Bizin ou ek mwa antan ke mentor. Bien bizin ou. Amen. Alelouya. Mo revinn lor le tem de ce soir. Ki savedir sak zour viv avek enn bi? Ki savedir sak zour avek enn bi? Bi, se, isi, mo pa pe trouv enn mo, lot mo an kreol pou kapav tradwir li, me si kikenn kapav met li, ekrir li, purpose, hein, the word purpose, hein, an kreol, se swa li objektif, swa li bi. Hein, mo espere ki zot pe konpran mwa. E si kikenn ena enn lot mo, si zot kapav tap li, fer mwa kone. Alelouya. Donk, ou trouve, frer, ser, ou ena bann don spiritiel. Sans aucun doute. Sans aucun doute. Mo explik ou sa bien. Mo ti finn deza explik sa. Dimoman, kan ou finn ne depi dan vant ou mama, nou tou, nou ena bann talan natirel. Me le zour ke Zezi Kris finn revel limem a nou, le zour ke Zezi Kris finn revel limem a nou, kot nou finn surrender, nou finn donn nou lavi o Segner, ki li vinn le met de nou lavi, nou finn konfese, nou aksepte Segner Zezi Kris kom nou Sover. Sa zour la, nou lekor vinn enn tanp di Sintespri. Sa zour la, Bondie depoz bann don spiritiel primer. Ekout bien, mo pe dir bann primary spiritual gift, bann don spiritiel primer. E sa zour la, ou trouve ki laparol de Die deklare dan 2 Corinthiens 5, 17, vous êtes devenus une nouvelle créature et toutes les choses anciennes sont passées. Donk, mo redir ou, mo pena okenn dout ladan, ou enn krwayan, ou ena bann don spiritiel. Ena bann kiksoz ki pasionn ou. Pasionn. E ou ena bann zistwar ki ou le rakonte enn zour lor ou lavi. Ki Zezi finn fer pou ou. Ou anvi temwagn sa. Ou ena enn pasion. Ou pa kapav gard li. Ou ena kiksoz ki ou le fer. Azordi, frer e ser, pandan sa moman ki mo pou pas ar ou la, ou pou dekouver, par lagras Bondie, ou pou dekouver kouma ou kapav pran ou objektif, ou bi. Objektif ou bi, hein, e transform ou lavi a enn lavi signifikatif. Seswar, kan ou pe ekout mwa seswar, Zezi, li tre inportan pou ou, pou mwa, pou nou tou. Parski san li, nou pa ti pou viv. San li, mo pa ti pou viv. Mo pa konn pou ou, me mo konn pou mwa. Mo pe dir ou, si pa ti ena Zezi, mo pa ti pou viv. Mo pe viv mo lavi intansionelman. Mo met mo lobzektif, mo bi an aksion. Li pa zis ki mo priye, priye, mo bizin priye, mo bizin reve, mo bizin tou. Me, it's time, se letan de pas a laksion e ou met ou leker ladan parski ou kontan seki ou pe fer. Ena enn pasaz mo ti lir dan enn liv, Souls on Fire. Loter se Elie Wiesel, ki dir, kan enn zour to pou mor, to pou rankontre to Kreater. Sa zour la, li pa pou demann twa kifer to pa finn vinn enn Mesi, oubien kifer to pa finn trouv enn remed kont le kanser. Li pou dimann twa, tou seki ena pou dimann twa, se ki, kifer to pa finn vinn tomem, kouma mo ti kre twa? Kifer to pa finn vinn tou seki to ete? Frer, ser, bann kamarad ki pe ekout mwa, ki signifi devenir tou seki to ete? Cela signifie atteindre to potentiel. Cela veut dire to atteindre to potentiel. Me kouma nier to pou fer sa? E se sa ki mo pou explik zot seswar. Kouma nier to pou fer sa, twa ki pe ekout mwa? Kan to met an pratik to bi, to objektif dan to lavi. Me avan to viv to bi, to bizin dabor trouv li. To bizin dabor trouv sa bi la, le bi ke le Kreater finn kre twa pou so rezon. Ki ete? Boukou, boukou, boukou bann dimoun, zot trouv sa travay la difisil pou trouv sa. Ala enn formil seswar ki mo, enn formil sinp, ki ninport ki personn ki zot pe ekout mwa seswar ou apre, kapav itiliz sa pou trouv zot bi dan lavi. Seki pe pran not, pran not. Ou pasion, lapasion, hein, pasion, hein, lapasion. Plis ou lapasion, plis ou lafors, strength, hein, ou lafors, plis valeur azoute aux autres, li pou egal ou objektif, ou bi, another word, purpose. Mo redir li. Passion, pasion, plis ou lafors, ou strength, plis ou valeur azoute aux autres, added value to others, egal your purpose ou bi dan lavi. Amen. Amen. Alelouya. Alor, kan ou azout seki ou kontan fer, ekout mwa bien, mo sinplifie li pou ou, mo pa oule ki mo konplik ou lavi. Nou la seswar ki ou konpran, kit seswar sa reynion la, ki ou finn konpran kiksoz, e avek Lesintespri edan, li pou donn ou plis inspirasion, plis revelasion. Amen. Amen. Mo kapav tann enn amen la? Alelouya. Alor, kan ou azout seki ou kontan fer leplis, e seki ou kontan fer a seki ou et doue a fer. E apre ou pran bann kiksoz la pou reponn o bezwin dezot, vedir bann lezot dimoun. Vedir mo ena talan, mo ena potansiel, mo ena ledon e mo kontan bann kiksoz ki mo fer, me sa bann kiksoz ki mo kontan fer la, mo fer li pou ed lezot, o bezwin, the needs of others. Eski zot pe konpran mwa la? Ay. Donk, lerla ou pou trouv ou bi, ou ena enn bi. Par exanp, mwa, mo bi, a laz ki mo ete mintnan, mo bi se, mo anvi trouv bann lezot, mo anvi trouv bann personn fer et sikse. Help others to succeed in life. Sa se mo bi. Help others to succeed in life. Ed zot pou zot kapav fer sikse dan lavi, reysi dan lavi. Mwa, mo kone, mo konn lavi, mo kone kot mo ti ete, mo kone kot mo ete. Zot finn trouv set transformasion de Zezi. E la, seswar, se sa mo bi, se partaz. Pa ansegne, pa ansegne, me mo plito mo partaz ar ou avek tout imilite de mo konesans. Donk, seki ou fer, ou pran sa bann kiksoz la, apre ki ou fer, ou reponn o bezwin dezot, e apre lerla ou trouv ou bi. Lerla ou pou koumans dekouver ou bi apartir zordi mem. Ekrir, ki kiksoz ki ou kontan? Konbien kiksoz, les mo met kestion dan enn lot fason. Reflesi enn kout lor oumem. Zordi ou investi dan ou prop lavi. Ale, reflesi enn kout. Pran depi gramatin ziska tanto. Ki bann kiksoz pe konsim ou letan e lenerzi, time and energy? Ki bann kiksoz pe konsim ou letan avek lenerzi? Right? Ki bann kiksoz ki pe divert ou de Zezi Kris? Kot ou leker ete, kot ou leker ete laba mem, samem trezor la. Amen. Donk, koumans par poz ou sa trwa kestion la. Mo pou ed ou enn tipe. Mo pou ed ou enn tipe. Donk, ki ete mo pasion? Ki ete mo pasion? Right? Ki pasion ou ena? Ki pasion mo ena? Mo rapel mo mentor John Maxwell, kan mo lir dan so liv, li ti ena 18 an. Li tann enn profeser, li tann enn profeser dir trwa kestion ki enn personn bizin poze, bizin poz limem pou trouv so bi. Trwa kestion ki enn personn bizin poz limem pou li kapav trouv so bi. John finn itiliz sa bann kestion la pou ed li atenn so bi pandan 50 an. E zot ki konn John Maxwell, John Maxwell, li ti enn paster, so papa ti paster, e apre, se enn de premie gourou dan le leadership. E mwa, li finn vreman tous mwa, e mo aprann boukou, e mo lavi sanze, mo pe ansegn, mo ansegn osi pandan plis ki 12 an, Equip, le leadership. Dayer, mo reprezant osi John Maxwell isi ek Madagascar, donk, sa laba. Donk, vwala bann kestion ainsi ki bann repons de John. Poz ou lakestion, premie kestion se, kifer ou plore? Kifer ou plore? Premie kestion, kifer ou plore? John, li plore kan li trouv bann dimoun blese. Bann dimoun blese, bann dimoun pe soufer. Wounded person. Nimero 2. Kan ou sante? John reponn, John sante kan li ed bann dimoun. Kan li pe ed bann dimoun, li mari kontan. Li koumans sante, li loue Bondie, li glorifie Bondie, e li dir koumsa, "Mersi Segner, to'nn donn mwa enn lokazion, omwin mo pe kapav ed enn personn." Trwaziem kestion, ki ou pe reve? Ki ou dream, ki ou pe reve? Ki rev ou pe reve? John, so repons, li ti pe reve pou ed bann dimoun. Konpran sa bien la. John, dan so repons, li reve pou ed bann dimoun a ed bann lezot dimoun. Hein? Ou ed enn dimoun, sa dimoun la, li ed bann lezot dimoun. Mo pran lor mo ka. Ou kone, pran depi mo konesans o debi ki mo'nn konn Lesegner. Ou kone konbien bann personn ki mo pa kone, frer e ser, ki mo'nn zwenn apre, finn zene e priye pou mwa. Petet ena la osi bann online. Konbien paster. Ou kone konbien mentor mo'nn gagne. Sezon lor sezon, sezon lor sezon. Me tou sa bann mentor la, Bondie finn konekte pou uplift mwa, pou al dan enn lot nivo dan mo lavi. Mo repet sa trwa kestion la avan ki mo move dan lot lang. Premie kestion John poze, kifer ou plore? Kan ou sante ou? E ki ou pe reve? Amen. Alor, pou trouv ou pasion, pou trouv ou pasion, setadir seki ou kontan fer, poz ou bann mem kestion kouma John ti pe poze. Ou bann repons pou indik ou, ou bi dan lavi. Reflesi lor sa bann repons la. Reflesi lor ou bann repons. Konsider sesi, frer e ser. Ou pasion, your passion, pou donn ou lenerzi. Ou pasion pou donn ou lenerzi. Li pou donn ou enn direksion. Koumanier ou pou bizin kondwir ou, drive. Sa pou donn ou anvi pou leve lematin. E sela pou aktiv ou bann demars. Parski ou ena enn pasion, ou ena enn kiksoz pou fer. Enn kiksoz ki ou kontan fer. Ou pasion pou insit ou a voulwar plis, fer plis e et plis. Se lapasion pou pous ou. Mwa, mo ena enn kamarad, mo ti pe koz sa lindi la, li la, li ar zot la, enn frer. Li enn coach. Ek enn zour poz li lakestion, kifer li kontan pou al antrenn sa bann zanfan la? Ki pasion ena ar li? Li mem li ti enn basketball. Ena lot, enn ta ankor, ena enn ta, ena bann basketer la, mo pa pou sit zot non. E zot ti dan bann lekip nasional, hein, mo fer zot kone sa bann la. Right, zot la mem pe ekout mwa la. Donk, mo pe zis fer zot reflesi, hein, reflesi lor zot. Sa pasion la. Konbien letan zot ti pe mete pou training? Konbien sakrifis diet zot ti bizin fer, lexersis zot ti bizin fer, kifer, pou ki rezon? Pou enn bi. Right? Mintnan, se swar, nou pe koz sa bi la pou ede lezot. Tou dimoun ena bann kalite, zot la, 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 la. Bon, kouma mo redir ankor, pena dimoun retrete, pa vinn koz sa ar mwa. Tou dan lavi spiritiel, pena retrete. Amen. Mo kapav tann enn amen la? Alelouya. Tou dimoun ena bann kalite, ena bann talan. Zot ena bann konpetans, skills, ki ena osi le potansiel pou fer enn diferans. Amen. John Maxwell dir ki li konn de son pli zenn az ki so pli gran lafors ete lakominikasion, pou kominike. Li ti osi egalman konsian de so talan pou le leadership. Alor, kan li finn koumans a kominike lor leadership, li finn koumans a realize ki li finn enn et fe pou sa. E so kapasite pou azout de lavaler dan lavi bann lezot dimoun finn pas a enn lot nivo. Ou trouve, donk, ou talan, li donn ou enn avantaz siperyer. Li ouver, kouma mo pou dir, li ouver bann oportinite pou ou. Create opportunities. Sa bann kiksoz la donn ou enn lavantaz, me osi li antrenn osi bann responsabilite. Pa bliye sa. Ou finn resevwar bann don e bann talan, pa zis pou ed oumem, non, me pou ed lezot. Se pou sela ki Die finn kre nou. Die finn donn nou tou sa bann don la, finn donn nou tou sa bann talan la. Ou ena enn bon lasante, finn permet ki ou finn al lekol, ou finn ena enn skills, enn konpetans. Ki pou fer ar sa? Kan ou mor, ki ou pou fer ar sa? Enn zour kan ou mor, lakestion, ki eritaz ou finn kite pou zanfan, pou ou madam, ou misie? Kouma lemond pou trouv ou, pou koz ou? Mo le ki ou reflesi lor la seswar, pou trouv ou purpose, ou bi dan lavi. Ki ena ki ou kapav ed lezot vinn meyer dan ou? Ki ou ena dan ou seswar ki ou kapav ed enn personn vinn enn meyer personn? Tir li kot li ete pou vinn de seki li ete, enn lot dimoun. Ki konpetans ou ena? Mo pe koz skills sa, ki konpetans? Ou kapav enn ansegnan, ou kapav enn kontab, mo trouv ena kontab, ena bann sef kwizinie la. Ki konpetans ou ena? Ki konpetans ou posede, you have, you possess? Ki talan ou ena, frer, ser? Ki tre de ou personalite ki kapav et itilize pou azout de la valer aux autres dan lavi de dot personn? Tou seki ou finn kapav itilize pou ed lezot, si ou azout valer a bann dimoun e ou fer sa vinn ou priorite de priorite, vedir ou priorite dan lavi, se azout enn valer dan lavi enn dimoun. Li kapav enn mo dankourazman, li kapav enn minister dankourazman, li kapav enn mo ki deklans, enn sel mo ki deklans enn deklik dan lavi de set personn. Pa bliye, pa bliye ki ou ena Lesintespri dan ou. Lesintespri pou met bann parol dan ou labous pou koze. E se sa lepe de Lespri. Se sa nou zarm. E sa lepe de Lespri la, se sa parol ki ou pou release, sa parol ki ou pou konfese a haute voix avek lapersonn. Se sa ki pou deklans latransformasion dan lavi de set om. Enn sel parol. Ki bezwin ou kapav reponn, needs, ki bezwin ou kapav reponn a sa kominote la, a sa lemond la? Frer, ser, nou get otour de nou. Nou lemond, li ranpli par bann bezwin, needs, otour de nou. Ena boukou pe atann pou et satisfe par kelkin, ki kelkin kapav ed zot. Ou kapav se swar et se kelkin ou se kelkinn. E mo kone, ena li parmi zot se swar. Kan mo get mo schedule de toulezour, mwa, e mo demann momem, kisannla mo kapav ede zordi? Koumanier mo kapav ed bann personn otour de mwa? Kouma mo kapav ede? Kouma? Premierman, se ki? Kisannla mo kapav ede? Dezieman, kouma mo kapav ede? Trwazieman, kan mo bizin fer sa? Frer, ser, ou kapav egalman azir sur le moment maintenant. Ou met an pratik ou konpetans, ou skills ki ou ena, ou konpetans. Ou met an pratik ou talan, ou resours e ou experyans inik ki ou ena o servis dezot. Pa vinn dir mwa se swar ki ou pena nanye, ou ena. Dieu dir, "You are the apple of my eyes." Ou ena konpetans, ou ena talan, ou ena konesans, knowledge, ou ena resours, ou ena lexperyans inik kot ou kapav met sa o servis dezot, o servis de ou pei, o servis de ou kominote, o servis de ou vwazin, o servis de ou dan ou lie de travay. Get otour de ou, frer, ser. Ouver ou lizie gran ouver. E ou pou trouv bann personn ki dan le bezwin. Partou. Koumans par resers bann bezwin fizik. Right? Physical needs, hein, bezwin fizik. Tou dimoun bizin delo, de nouritir, d'enn abri e de vetman. Petet dan ou larmwar, ena enn ta bann linz ki ou pa pe mete, ou pa pe servi pandan dezane, ou pe garde, garde, ki ou pou fer? Mwa, mo donn ou enn konsey, mwa, mo fer li, mwa. Empty, done. Tire, done. Done. Ou kote bon, ou trouve ki Bondie pa reranpli li ankor pou ou. Sa mo challenge ou, met ou defi sa. Sa lexperyans ki nou fer. Eski ou kapav itiliz ou lafors, strength, mo pa pe koz lafors, mo pe koz strength, ou lafors pou reponn a sa bann tip de bezwin dan nou kominote? Sirtou si bann personn dan Madagaskar ena bann problem delo, bann problem de nouritir, dan nou pei, dan Port Louis, mwa mo dan Port Louis, bann abri, bann dimoun ki pe rod bann vetman. Mwa mem, a sak fwa kan mo ale, mem mwa Sid Afrik, nou amenn bann vetman, de, trwa valiz, nou kite. Se bann kiksoz, seki mo pe dir le pli elemanter, mo pe zis fer ou reflesi. Di kote bezwin fizik. Apartir de la, fer osi tou ou posib pou ed bann dimoun a reponn a zot bezwin emosionel. Ena boukou, boukou bann frer e ser se swar ki pe ekout mwa. Zot finn et blese emosionelman. Wounded a linteryer. Kapav ena boukou pa pe al legliz. Kapav zot finn et blese par enn parol ki le paster finn dan so predikasion. Kan mo pe koz lepe de Lespri, se lepe de Lespri. Kapav kikenn finn et blese, li pa pe rod al legliz, li finn degoute. Si ena enn personn koumsa, ki ou kone, mo rasir ou, ou lapersonn ideal parski ou pe ekout sa mesaz la se swar. Bondie pou itiliz ou, pou servi ou, pou restore lavi spiritiel, pou repar sa broken relationship la, sa relasion brize la. Ou pou et linstriman reparater pou amenn set personn an alignman ankor avek lavolonte de Die. Amen. Mo kapav tann enn amen la? Alelouya. Donk, bezwin fizik e bezwin emosionel. Ena enn lot bezwin ankor. Antan ki et imin, nou kontan kan kikenn dir nou koumsa, seki to pe fer, to pe fer bien, t'es beau oubien t'es belle, you are handsome guy. Nou kontan, non, kan dimoun dir nou sa, non? Nou santi nou valorize. Nou santi nou valorize. Eski ou apresie lezot? Eski ou apresie bann personn otour de ou? Anou koumans dan lakaz. Eski ou apresie ou mama, ou papa? Papa, eski ou apresie ou madam, ou lepouz, ou bann zanfan? Eski dan ou lie de travay, eski ou apresie ou bos? Eski ou apresie ou bann koleg? Ou vwazin, ou vwazinn, ouver zot lizie se swar. Tout le monde veut appartenir, zot oule enn lapartenans. Eski ou, ou kapav inklir zot dan ou lavi? Tou dimoun oule ki bann dimoun krwar dan zot. Me eski ou, ou pou donn zot ou krwayans? Eski ou pou krwar dan zot? Eski ou pou kapav krwar dan lezot? Mo dir ou enn zafer. Ena boukou dimoun ki krwar dan mwa. E sa krwayans, sa trust, mo toultan mo dir sa an angle, trust is the basic foundation in relationship. Si mo pou met li bien, lakonfians, trust, lakonfians, se labaz mem de tout relasion imenn. Vwala, vwala, vwala. Amen, amen, amen. Mersi Segner. Mersi Segner. Mersi ser Sheila. Alelouya. Donk, eski ou pou fer konfians lezot? Me si ou pena konfians dan oumem, eski ou pou fer konfians lezot? Pans a sa. Alor, lerla le bi li vinn boukou pli kler kan ou reini sa trwa eleman la. Kan ou reini sa trwa eleman la, ou bi li vinn tre, tre kler. Right? Kan ou kontan fer kiksoz, me ki sa pa itiliz ou lafors, sela kapav vinn enn pastan. Se sa enn pastan. Me li pa pou amenn ou a okenn bi. Si kiksoz itiliz ou lafors, me ki li pa fer apel a ou pasion, ou pa pou kontigne fer li. Me, ekout mwa bien, kan ou pasion e ou lafors align ansam e ki li et itilize pou satisfer le bezwin de zot, kelkesoz de spesial pou prodwir. Something special will happen. Amen. Alelouya. Ou pou dekouvrir ou bi. Ou pou fer enn diferans e ou pou grinp enn pli o lor montagn dinportans. Alelouya. Amen. Mo pe vinn la, mo pe vinn dan mo ler, atann. Alelouya. Mersi Segner. Zot pe beni se swar? Alor, avan ki mo termine, mo ti oule ki ou reponn trwa kestion. Enn sel kestion, enn sel kestion. Amen. Alelouya. Pran 1 ou 2 minit pou partaz ou repons a sa kestion la. Ou kapav partaz li online, pena problem. Nou tou enn sel fami, enn sel lekip. E kouma ou kapav, lakestion se kouma ou kapav reyinir seki pasionn ou e ou pli gran lafors, strength, your greatest strength, hein, ou pli gran lafors pou reponn o bezwin lezot e aport zot enn valer azoute. Mo repet kestion la. Kouma ou Mersi, mersi frer Gilbert, zoli garson, mersi, mersi. Mersi osi parey. Alelouya. Mersi. Kouma ou kapav reini seki pasionn ou e ou pli gran lafors pou reponn o bezwin lezot e aport zot enn valer azoute? Amen. Alelouya. Mo espere ki seswar zot finn beni. Mo pou terminn par enn verse, enn verse dan Efezien sapit 2. Efezien sapit 2, verse 10, dir, Efezien sapit 2, verse 10, dir, mo pou lir li an version kreol. Nou, vedir mwa, ou, hein, apot Pol, nou, nou louvraz Bondie, masterpiece. Nou louvraz Bondie. Li finn fasonn nou. Li finn kre nou dan Zezi Kris, pou ki nou realiz bann bon aksion ki Bondie finn prepare davans. Amen. Mo krwar sa verse la, li ve dir tou. Mo relir li. Nou, nou louvraz Bondie, nou enn louvraz Bondie ki finn fasonn nou. Li finn kre nou dan Zezi Kris pou ki nou realiz bann bon aksion ki Bondie finn prepar davans. Alor, frer e ser, seswar, se konpran ou lapel inik. Koumans par konpran seki dir Labib antan ki manm du peuple de Dieu. Konpran sa seswar. Pa pou nanye ki Zezi dir, se pa twa ki'nn swazir mwa, mwa ki'nn swazir twa. Amen. Alelouya. Donk, mersi. Donk, nou priye, nou priye seswar pou nou tou. Mo priye seswar. Mersi, frer Gilbert, ankor. Mersi a zot tou. Mersi, mersi, mersi. Mo le priye seswar. Relas sa lonksion la lor zot e zot resevwar set onksion. Mo ti oule seswar ki zot repet set priyer avek mwa. Zot priye avek mwa ki nou abandonn nou lavi avek Zezi, hein. Zezi, li tre inportan pou nou. Dir, Segner, repet sa avek mwa, dir, Segner, mo abandonn mo lavi ar twa, Segner, dan to lame. Mo le fer kiksoz, fer kiksoz par mo prop lafors, me mo pa pe kapav. E mo kone ki Labib dir, san twa, mo pa pou kapav fer nanye. Seswar, Segner, mo bien bizin twa, Segner. Mo bien bizin twa, Segner, pou mo kapav, Segner. Lavi ki to finn donn mwa, Segner. Bann don ki to finn donn mwa, Segner. Tou bann kiksoz, konpetans ki to finn donn mwa, Segner. Mo kapav itiliz sa pou ed lezot, mo bann frer e ser, Segner. Segner, seswar, mo rekonesan pou lavi ki to finn donn mwa. Mersi, Segner, to finn beni mwa avek bann diferan don ek talan. Ed mwa, Segner, seswar, pou konpran kouma mo kapav kiltiv sa bann kiksoz la pou aport laglwar à ton nom, Seigneur. Zis ton nom, Seigneur. Dans tout ce ki mo fer, Seigneur, que ton nom soit loué et glorifié, Seigneur Jésus. Que le nom de Jésus soit loué et glorifié. Seigneur, mo plas mo bann frer e ser entre tes mains, Seigneur, ki finn ekout to parol, Seigneur. Beni zot, Seigneur, Papa. Ranpli zot de ton Saint-Esprit, Seigneur. E donn zot inspirasion, revelasion, Seigneur. Diriz zot, Seigneur, Papa. Fer zot, Seigneur, dekouver, Seigneur, le but, Seigneur, the purpose, le but ki to finn kre zot, to finn apel zot lor sa later la. Montre zot, Seigneur, to mision, Seigneur, zot mision lor sa later la. Père, dans le nom de Jésus, mo relas to benediksion, Seigneur, dan zot lavi. Mo relas to lape dan zot lavi, Seigneur. Mo relas, Seigneur, set espri, set espri dabondans, Seigneur. To finn mor, Seigneur, pou donn nou enn vi, enn vi an abondans. Ke zot grenie, Seigneur, pa mank nanye. Toi, tu es le Jéhovah Jireh, Seigneur. Tu es le Dieu qui pourvoit à tous nos besoins selon ta richesse et ta gloire. Père, dans le nom de Jésus, beni zot tou. Nou tou dir Amen. Amen. Seswar. Mersi, Seigneur. Zot finn beni. Alelouya. Seigneur beni zot. Mersi, mersi pou zot tou. Mersi zot tou ki finn la. Petet mo pa finn, donk nou remersi zot. Mo retrouv zot lindi, lindi live an angle. Pasteur Alain Sangaroupi, voilà, l'homme de Dieu, merci, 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 amen, amen. Giovanni, sœur, merci, merci. Nou pe kontigne priye pou ou, sœur Giovanni. Mersi zot tou. Alelouya. Kisannla ki ena ankor, mo trouve la? Frère Dieu lamem. Alelouya. Sœur Sheila lamem. Alelouya. Marilyn lamem. Merci de l'Italie. Merci de Canada. Merci le frère Vicky. Merci, merci, gloire à Dieu. Le frère Daya. Amen. Merci de Bambous. Alelouya. Zot tou, Seigneur beni zot. Thank you. God bless you. Sœur Joyce. Eh, mon frère Gilbert, pa bliye twa. I am computer, zoli garson. Mersi. Alelouya. Ale, bye bye, bye bye, bye bye. Mersi.